Hemos estado asistiéndole con raciones alimenticias y en algunos casos con camas. En ese sentido, el administrador del Banco Agrícola, Fernando Durán, calificó de importante los daños. De evaluar los daños, especialmente en la zona de Constanza, donde hay mucha agricultura, y toda esa zona de tireo que produce muchos vegetales, había una gran producción de papa en este momento. Durán y la directora del Plan Social dijeron que están en el proceso de evaluación para dar respuesta a la situación generada por las precipitaciones de la vaguada. Sobre todo en la zona de Constanza, son considerables. Un poco nos han dicho que en la zona de Rancho Arriba también ha habido un poco de daño, y sobre todo en la zona de la Isabela. En el Cibao Central ha llovido mucho. También Yadira Enríquez informó que han entregado miles de raciones alimenticias y otros enseres en las áreas de inundación. Nosotros hicimos decenas de miles de raciones hemos estado mandando.